السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah gurubor tamam murubbi ólor dua loi añí aram así. Onora beggún aram asó buli acá gorir. Allah tabarak wa taala onorar óite tamam imandar ókkolore aram rakíballa hás gorí dua gorir. Yar fore zaire aziya 3-4 din foijjonto kessú bái ainde añárar ekkán gorí fañs kolima wá cíko. Toi en hoiyóre sual gorer. Toi beci beci báiyain ókkol asé fañs kolima no zane de endilla. Ei hísabe aziya onorar hañsé fañs kolima híin ki ki, híinor maána ki, híin onorar samne boyan goríballa buli házir óiyi. Onora guwari fiçtá dekíba ya, añí fiçtá uggwá mazé leikkiya. Fañs kolimar bútore ek lombor kolima óilde, añí oñl di onorar dahá dir, ek lombor kolima óilde awwal kolimaye toiyiba. Awwal kolimaye toiyiba. Kolimaye, ek lombor mazé óilde kolimaye toiyiba. Kolimaye toiyiba haré hoó? Kolimaye toiyiba hoó de la ilaha, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. La ilaha, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ibáre hoó de kolimaye toiyiba. Ibáre hoó de kolimaye toiyiba. Ibár maáni ki? La ilaha. La mani nái. Ilaha mani honó mabud, honó Allah nái. Ebadot goríbar layek honó Allah, honó mabud nái. Illallah, ebadot goríbar layek sirif Allah ekzon asé de. Ebadot goríbar honó mabud nái. Ebadot goríbar layek, la ilaha, ebadot goríbar honó kiyé layek nái. Illallah, illallah mani ebadot goríbar layek sirif Allah ekzon. Ebadot goríbar layek, ebadot goríbar mustahek sirif Allah ekzon, en hoddé. La ilaha, honó mabud nái, honó ila nái, ila mani zibáre ebadot gorá za. Ebadot gorónor layek honó kiyé nái, illallah, ebadot goríbar layek sirif Allah ekzon asé de. Muhammadur Rasulullah, Muhammad hoó de íba óilde Allar Rosul. Muhammad hoó de íba Allar Rosul. Ibáre hoó de kolimaye toiyiba. Dui lombor, kolimaye cáhadot. Dui lombor mazé kolimaye cáhadot. Kolimaye cáhadot hoó de ashhadu, ashhadu, ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amottú fúni, ashhadu, kolimaye cáhadot, ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibáre hoó de kolimaye cáhadot. Cáhadot mani gowá diya. Gowá diya. Ashhadu, ashhadu mani añí gowá didde, añí gowá didde, an la ilaha, honó mabud nái, an la ilaha, eke honó mabud nái, ebadot goríbar layek honó kiyé nái, añí yián gowá dir. Illallah, illallah mani ebadot goríbar layek sirif Allah ekzon asé de. Ebadot goríbar layek sirif Allah ekzon asé de. Wa ashhadu, añí aró gowá didde, anna Muhammadan, becókke Muhammad. Anna mani becókke Muhammad, abduhu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoóde íba óilde Allar bonda, abdu mani bonda, Allar bonda yó, wa rasuluhu, íba Allar ó rosul ó. Ammáttu fúni, ashhadu, ashhadu, aññí gowá didde, ashhadu, aññí gowá didde, an la ilaha, honó mabud nái, illa, ebadot goríbar layek kiyé nái, illallahu, ebadot goríbar layek sirif Allah ekzon. Wa ashhadu, aññí aró gowá didde, anna Muhammadan, becók, condo sára, cúba sára hotá, Muhammad hoóde íba, abduhu, Allar bonda yó, wa rasuluhu, íba Allar rosul ó. Buzí faijjó niya? Íba óilde kolimaye cáhadot. Tin lombor, tesara kolima, kolimaye touhid. Tin lomboror mazé kolimaye touhid. Kolimaye touhid haré hoó? Hoóde kolimaye touhid óilde íba yá, la ilaha illallahu, la ilaha illallahu wahdahu, wahdahu la sharika lahu, la sharika lahu, lahul mulku, lahul mulku wa lahul hamdu, biyadihil khair, wa huwa ala kulli shay'in qadir, biyadihil khair, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ammáttu fúni. La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu. Yián to goi asé yá. Yuhyi wa yumitu, yuhyi wa yumitu, biyadihil khair, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Íbar maáni ki? Íbar maáni óilde, la ilaha, honó mabud nái. La ilaha, la mani nái, ila mani honó mabud nái. Illallah, sirif Allah ekzon asé de. Honó mabud ebadot gorónor layek kiyé nái, ebadot gorónor layek sirif Allah ekzon. Wahdahu, zibá ekála. Wahdahu mani zibá ekála. La sharika lahu, la sharika lahu, Allar sáñte honókiyé córik nái. Allattún zérfua nái, Allattún maa-baf nái, Allattún fuzzíyain nái, Allattún bou-beti nái. Eén hoódde yá. La sharika lahu, Allattún honó córik nái. Lahul mulku, lahul mulku mani háftakka asman, háftakka zomin, ín beggún Allar átot. Wa lahul hamdu, Allah óilde taarifor mustahek, tamam bálai beggún Allalla. Tamam bálai beggún Allalla. Biyadihil khair, yuhyi wa yumitu, yián to duwá lofzó fori giyói. Yuhyi wa yumitu, yuhyi, Allah óilde manúic ókkolore zinda gorí fare, wa yumitu, duniyattú manúic ókkolore moót gorí fare. Allah manúic ókkolore foida gorí fare de, Allah fare de, loizait fare de yó, duniyattún Allah fare de, eén hoódde yá. Yuhyi wa yumitu, biyadihil khair, tamam bálai beggún Allar átot. Yodún hoóde ar immá de hátore. Yián to murad óilde kudurot. Khair mani behétor, tamam behétori beggún Allar átot. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah hár ek cizor uore kudurot raké. Allah hár ek cizor uore kudurot raké mani, Allattú ziyán saá Allah yían gorít fare. Allah gorí no fare de éilla honó ham nái. Eén hoódde yá. Buzí faijjó né ziyá? Aró mottó fúni, la ilaha, honó mabud nái. Illallah, mabud ebadot gorónor layek sirif Allah ekzon. Wahdahu, zibá ekála. La sharika lahu, íbar sáte honókiyé córik nái. Íbattú fuzzíyain nái, maa-baf nái, bou-beti nái, dada-dadi nái, nana-nani nái. Lahul mulku, tamam duniyar milkiyot óilde Allar átot. Háftakka asman, háftakka zomin, beggún Allar átot. Wa lahul hamdu, Allah tamam bálai, tamam taarif óilde Allalla. Yuhyi wa yumitu, Allah óilde manúic ókkolore zinda gorít fare, wa yumitu, mari yó fare. Biyadihil khairu, tamam bálai óilde Allar átot, Allar kudurotot. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah ziyán saá yían gorí fare, Allah hár cizor uore kudurot raké. Eilla honó ham nái ziyán Allaye nofaré. Añára e tinnúa kolimaré bála gorí yad gorí. Yárfor ar din onoráre areggúa bídiyor mazé hoói aiyír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.